La comunicación animal es una comunicación telepática de conciencia a conciencia y esta comunicación se hace a través de una meditación muy concreta en la que se necesita mucha disciplina, pero también mucha ética y mucho amor. Personalmente veo la comunicación animal como una especie de puzzle. Es decir, que una vez que estoy dentro de la comunicación con el animal, voy a recuperar imágenes, ruidos, olores, sensaciones, pueden ser sensaciones físicas, pero también emocionales. Y una vez esta comunicación finalizada, voy a recuperar todas estas piezas del puzzle y las voy a traducir en un lenguaje humano para poder a continuación transmitir esta información, la información vivida con el animal, a su responsable, a la persona. Así que todo esto quiere decir que el animal, cuando estamos en la comunicación, no va a hablar con palabras tal y como nosotros lo entendemos, porque toda comunicación funciona a través de los sentidos del propio animal. También hay que saber que la comunicación animal no es exclusiva de los gatos, de los perros o de los caballos, ya que todo ser vivo tiene una conciencia y aunque, por ejemplo, una comunicación con un pez no va a ser a nivel de información lo mismo que si hiciésemos una comunicación con un caballo o con un perro, la comunicación con ese pez no va a ser en absoluto insignificante. Llamé a Gemma para tratar a mi perro. No estaba enfermo, pero se escapaba a menudo de casa. En cuanto subíamos el tono de voz o cuando en casa había un ambiente un poco difícil, se escapaba y yo tenía mucho miedo de que le atropellaran. Así que Gemma intervino y se dio cuenta de que este perro sufría la presión que había en casa en aquella época. Teníamos un adolescente y alzábamos la voz a menudo. Y entonces el perro tenía miedo y además se impregnaba de toda esta presión. Así que se escapaba de casa para poder respirar un poco. Pero yo aún así tenía mucho miedo de que le atropellaran. Tras la comunicación, Gemma se dio cuenta también de que el perro sufría de soledad, ya que en aquella época estábamos fuera de casa todo el día a causa del trabajo y se quedaba solo desde la mañana hasta la noche. En aquella época pensé en tener otro perro para hacerle compañía, pero Gemma sintió que no era realmente necesario, ya que lo que él realmente necesitaba era un humano a su lado. Así que me quedé muy impresionada por todo lo que me dijo, porque vio más allá del problema del perro, vio todo el contexto familiar que fue muy difícil en aquella época y que el perro llevaba consigo. Así que sí, me quedé impresionada al ver que nuestros problemas de humanos repercuten en nuestros animales y no nos damos cuenta del impacto que todo esto hay en ellos. Pero lo que me pareció maravilloso de la comunicación animal fue que me pudieran traducir lo que mi perro sentía. Así que, bueno, llamé a Gemma para proporcionar ante todo un bienestar a Gribouille, pero al final aportó un bienestar a toda la familia, ya que en aquel momento tomamos conciencia de que no había realmente una armonía en nuestra casa y nos dimos cuenta de que esa disarmonía nos impactaba, por supuesto, a nosotros, pero también a nuestros animales. Así que, en definitiva, es una visión global muy bella de la vida y de la responsabilidad que todos tenemos los unos sobre los otros. En primer lugar, la comunicación animal sirve para comprender mejor a nuestros animales, para comprender sus necesidades, saber quiénes son en tanto que individuos dotados de una conciencia como la nuestra.
Pero también con la comunicación animal podemos ayudar a apaciguar problemas de comportamiento, como por ejemplo todos aquellos problemas relacionados con traumatismos como la ansiedad, el estrés de separación, los TOCs o las automutilaciones, como esos perros que comen piedras o trapos para relajarse. Y en estos casos la comunicación animal puede ayudar muchísimo. La comunicación animal también puede, en ciertos casos, ayudar a todo aquello relacionado con la agresividad. Agresividad hacia otros animales de una misma manada, pero también podemos utilizar la comunicación animal con animales perdidos y en ciertos casos conseguimos encontrarles. Para terminar, con la comunicación animal podemos asimismo ayudar al animal a hacerles comprender eventos o cambios que van a tener lugar, como por ejemplo la llegada de un bebé, una mudanza o incluso un cambio de prado para un caballo. Y esta información que vamos a transmitir al animal le va a tranquilizar muchísimo, ya que el animal sabe que algo está pasando o que va a pasar, pero no sabe qué es exactamente lo que está sucediendo. Y con esta comunicación podemos aportar una serenidad al animal para que pueda afrontar el cambio que va a vivir. Llamé a Gema por mi yegua Uraní, que tengo desde que era un bebé con 6 meses. De pronto empezó a tener ciertos problemas de comportamiento y yo no lograba comprender el porqué de todo este cambio. Por ejemplo, cuando estábamos en el centro hípico de al lado y cuando paseábamos por la cantera, si veíamos a algún ciclista o un motorista que pasaba cerca de la carretera, la situación era catastrófica. Uraní saltaba muy inquieta, se volvía completamente loca hasta el punto en el que comenzaba a ser peligroso. Así que llamé a Gema para hacer una comunicación. Ella me propuso un tratamiento de 5 días y fue absolutamente formidable. Recuperé a mi bebé de cuando tenía 6 meses. Al cabo de 5 días tenía una yegua dulce, tranquila, hasta incluso pasábamos al lado de la carretera y no había ningún problema. Podíamos ir a trabajar donde yo quisiera y pasear por donde yo quisiera sin ningún problema. En otra ocasión, en la que tuve que cambiar a los caballos de prado, quise prevenirles para asegurarme de que todo iba a ir bien y Gema entró en comunicación con los 2 caballos un sábado. El sábado por la noche, cuando fui a verles, estaban los 2 preparados ya para irse cerca de la puerta, contentos y preparados para la mudanza, pero la mudanza se hacía el domingo, el día siguiente. De modo que al día siguiente fui a verles y a pesar de que tenían para comer en el parque, fueron directos a la puerta preparados y ahí esperaban el cabestro y al final fueron ellos los que nos llevaron al nuevo prado donde teníamos que ir. Y tengo muchísimas más experiencias para compartir, pero creo que no puedo contarlo todo. ¿Y cuál es el proceso de una comunicación animal? En un momento determinado, el responsable del animal me va a llamar, bien porque el animal tiene un problema, bien porque el responsable quiere conocer un poco mejor a su animal. Y en ese momento, una vez que tengo los datos para hacer la comunicación, entro en meditación. De hecho, la comunicación animal es una meditación muy concreta que se aprende y es algo que, cierto, podemos tener más o menos de manera natural, pero se debe tener una formación en la que apoyarse. La formación de la comunicación animal se hace en un fin de semana y cierto es entonces que en un fin de semana podemos aprender la técnica para poder comunicar con los animales. Pero hay que saber que del mismo modo que podemos aprender o comprender las notas musicales de un piano, esto no querrá decir obligatoriamente que podamos tocar el piano al cabo de unos cuantos días. Con la comunicación animal sucede exactamente lo mismo. Necesitamos mucha disciplina y mucha práctica para que una comunicación animal bien hecha pueda llevarse a cabo. Porque también hay que pensar que lo primero que vamos a hacer cuando aprendemos a comunicarnos con animales es un trabajo sobre uno mismo.
Porque lo más importante aquí es saber que cuando hacemos una comunicación, las informaciones que vamos a recibir no vienen de nosotros, de nuestros filtros, de nuestros a prioris o de nuestra imaginación. Tenemos que estar seguros de que esta información viene solo del animal. Y para aprender esto, hay que hacer un trabajo sobre uno mismo. Hola a todos, soy el doctor veterinario Lucas Sagnier, que ejerce en Saint-Mathieu-de-Trévieres, en el sur de Francia. Hoy quería hablaros de mi experiencia personal con mi perrita Suki, que tenía problemas de comportamiento y problemas psicológicos, y fue por ello por lo que contacté con Gemma Olivares para hacer una comunicación animal. En un momento determinado me sentí un poco limitado en este terreno y por eso llamé a Gemma para que pudiera ayudarme y sobre todo para que pudiera ayudar a Suki a solucionar su problema. Los resultados fueron muy satisfactorios, no fueron inmediatos para Suki, para su caso en concreto, pero los resultados se vieron algunas semanas después. Así que personalmente creo que la comunicación animal es totalmente complementaria a nuestra actividad veterinaria, ya que en ocasiones nosotros los veterinarios tenemos que comprender nuestros límites y sobre todo en lo que a problemas de comportamiento o de psicología se refiere. De modo que es la única manera de poder encontrar una solución gracias a la comunicación animal y sobre todo a Gemma Olivares. Estuve plenamente satisfecho de los resultados que Gemma tuvo con mi perrita y por otro lado también han sido muy positivos los comentarios de mis clientes que han tenido problemas con sus animales y que a su vez han contactado también con Gemma. Así que tengo tendencia a decir que la comunicación animal está en plena expansión y también creo personalmente que es un método muy interesante para utilizar con nuestros animales. Así que para hacer la comunicación animal necesitamos mucha práctica, mucho discernimiento, pero también mucha ética. Discernimiento para comprender que cuando hacemos la comunicación animal, la información que recibimos viene del animal y no de nosotros o de nuestra imaginación. En lo que a ética se refiere, ética hacia el animal, por supuesto, pero también hacia el responsable del animal, que en ocasiones, por desgracia, es el gran olvidado en una comunicación, porque no debemos olvidar nunca que en algunas ocasiones los problemas de comportamiento que vamos a encontrar en un animal van a estar relacionados con la persona, con su responsable. Y cuando tengamos la cita telefónica para informarle de la comunicación hecha, no hay que tener hacia él ningún tipo de juicio de valor y nunca hay que culpabilizar a la persona por lo que le está pasando al animal. Y sobre todo, nunca hay que olvidar la gran responsabilidad que tenemos cuando hacemos la comunicación animal, ya que estamos poniendo palabras en la boca de un animal que no puede defenderse. Y para mí esto es sagrado. Bon, vas-y, lâche-moi le nez, comme ça ira mieux après. Ça y est, c'est bon? C'est bon? Ça y est?